Lijepi pozdrav, dragi gledatelji, evo nalazimo se u još jednom tutorialu u Blenderu 2.9.1 verzije. Danas ću razgovarati sa vama o materijalima, bojama točnije na materijalima, a te boje možete ih prebaciti i u nešto drugo poput stakla, plastike, drveta, kamena i sl. Kao što možete vidjeti, da krenemo redom, ovaj objekt, takozvana kocka, sastoji se od točke, linije i površine. Ali svaki objekt je i od nekog materijala. U ovom slučaju to je neki nedefinirani materijal sive boje. Ova kocka naziva cube. Možemo tu automatski to prebaciti i napisati kocka. Dakle, ova naša kocka, imaginarna kocka, sastoji se od nekog materijala. Sad, taj materijal je neke sive boje. Ukoliko vi želite prebaciti u crvenu boju ovu kocku, vi jeste prebacili materijal u crvenu boju, ali niste taj materijal prikazali u Blenderu. Da bi prikazali od čega je, koje boje, recimo ova kocka, najjednostavnije, odete u ovu tu viewport shading opciju i dobijete od čega je materijal. To možete dobiti sa Z tipkom, material preview. Radili smo u solid ekranu, ali odete sa Z tipkom, uglavnom koristite shortcutove, mislim brže ćete raditi, i tu vam se material properties prikazuje. Dakle, ona je sada trenutno crvena. Mi naravno možemo tu mijenjati boje koje god hoćemo i kao što možete vidjeti u realnom vremenu se boje mijenjaju. Ukoliko imamo recimo tu crvenu boju i sad što je tu problem? To zna zbunjivati veliki broj početnika, pa i mene je zbunjivalo. Ako mi želimo taj objekt napraviti od nekoliko boja ili materijala, na koji način je to najlakše napraviti i da vam to najlakše sad na neki način objasnim. A to je ovako. Obilježite li jednu površinu te kocke i stavite zelenu boju, kao što možete vidjeti, cijela kocka se prebacila u zelenu boju. Zašto je to tako? To je tako zato što trenutno raspolažemo samo sa jednim materijalom. To bi rekao ovako. Kocka, na primjer, od željeza, ona je onako neka, kakva bi mogla biti boja željezna, ovako neka, kao hrđava, nije tako, krivo sam rekao. Ali uglavnom neka boja koja je osnovna boja. Trenutno mi radimo sa crvenom bojom i ona će biti osnovna boja. Ali što ja želim? Sad to željezu, tu kocku željeznu, ofarbati joj gornji dio sa, na primjer, plavom bojom. Ako mi tu stavimo plavo, ne ide. Kako se to radi? Radi se na sljedeći način. Mi moramo stvoriti tu novi materijal sa opcijom, ovom tu, kao što možete vidjeti, New Material. On se naziva materijal 001. Ja ću taj materijal 001 nazvati, recimo, drugi materijal. Druga boja. Druga boja i ta druga boja će biti plava. I šta se dogodilo? Sada, ako pogledate u ovome tu izborniku, imamo plavu boju i crvenu boju. Kao što možete vidjeti, pošto smo mi radili sa plavom bojom, to je s drugom bojom, ova crvena boja ispred sebe materijal piše 0. Zašto? Zato što trenutno na ovoj kocki ne koristi nigdje se ovaj materijal i ova crvena boja. Da bi se koristili, morate normalno stisniti tu mišem na taj materijal i sad trenutno ako pogledate ne koristi se plava boja 0, a 0 je koliko se koristi plava boja, a crvena boja je kompletna ova kocka. Sad, kako mi možemo iskoristiti ovu drugu boju? Ne možemo na nijedan drugi način, koliko ja nisam uspio, nego da odemo na shading mode i tu recimo želimo ovu plohu pretvoriti u plavu, moramo stvoriti još jedan slot.
Što je slot? Ako zamislite ovu sad kocku koja je crvene boje, neko je ofarbao crvene boje i sad na tu crvenu boju mi možemo nalijepiti, to jest ofarbati, na primjer, plavu boju. To da bi napravili moramo imati 2 sloja. Prvi sloj, ja bi to tako rekao sloj, neko će to nazvati slayer možda, layer ili kako već, ja ću nazvati to sloj. On je taj crveni, a mi ćemo sada napraviti jedan drugi sloj sa materijalom druge boje. I sad, kao što možete vidjeti, imamo 2 slota, slot 1 ili slot 2, s tim da sloj 2 nije nigdje trenutno na ovoj kocki. Da bi mi stavili na ovu površinu ili koju veću površinu ovu boju, moramo stisnuti ovu assign. I sad smo dobili na ovoj kocki, imamo 2 materijala, imamo crveni materijal, imamo zeleni materijal. Ukoliko želimo tu staviti, opet stisnemo assign, znači moramo otići, obilježiti koji je taj slot i stisniti assign i sad imamo 2 boje, to jest 2 površine ofarbane te kocke. Jedna je, znači, jedan materijal je crveni, a 2 površine su plavi. Normalno, ako želimo treću boju staviti na kocku, na jednu kocku, moramo otvoriti 3. sloj. Znači, boja na boja na boja. Ja bi to tako najjednostavnije rekao, mislim da je to i najjednostavnije za objasniti. I to ćemo naravno napraviti kao što sam i rekao. Stvorit ćemo novu boju, jer sad ako bi izabrao od ove 2, možemo mi to isto tako napraviti, ali onda bi koristili isti materijal pa bi malo bilo nerazumljivo. Stvorit ćemo novi materijal i to će biti treća boja, nisam siguran. Dobro, treća boja i ona će biti zelena. Znači ta zelena boja će sadržavati taj treći layer, kao što možete vidjeti, ili taj sloj treći će imati zelenu boju. I ako stisnemo assign, sada ova kocka, kao što možete vidjeti, ima na sebi 3 boje. I to crvenu kao osnovnu, zelenu i plavu. Ja sam nju rekao kao osnovnu, ne mora biti, ali na neki način to je možda jednostavnije objasniti na ovaj način. Zašto još, kako možemo znati da se radi o ovoj osnovnoj boji? Ako obrišemo sad ovu boju, ispast crvena. Ako obrišemo ovu boju, ispast će također crvena. Znači ovo je kao neka boja, pa na boju je plava, pa na ovoj drugoj strani je zelena. I na taj način su ti slotovi ili slojevi, bi ja rekao, boja stavljeni. Tu možemo naravno stavljati, ne moraju biti boje, kao što sam na početku rekao, može biti i drvo, kamen ili nešto slično. Sad još jedna treća stvar što se zna dogoditi, i to početnike pogotovo zna zbunjivati, a to je kada mi radimo u nekom većem projektu i napravili smo puno toga, isprobavali smo, pa smo stavili, ovu boju, pa smo stavili ovaj kamen, pa smo stavili ovo drvo itd. Stvori se veliki broj ovih tu materijala. Vi ih ne možete obrisati drugačije nego da ugasite Blender. Osim da to napravite na jednostavan način, a to je, recimo, ne treba nam više zelena boja, ja ću nju obrisati. Na koji način? Odete na ovu tu ikonicu, odete na Blender file i tu nađete materijal. I kao što možete vidjeti, ova treća boja sa desnom tipkom miša i nema je više. I ako pogledate tu, nje više nema. Ona je sad opet nekog nedefinirane boje, to jest neka siva. Kao što možete vidjeti, tu se nalazi još uvijek taj slot 3, ali i njega u tom slučaju možete obrisati, morate biti u objekt modu i možete ga obrisati. Ako bi htjeli obrisati na drugačiji način, sad mislite ja ću ga obrisati na ovdje, pogledajte što se dogodi. Vi jeste obrisali slot, ali niste obrisali materijal. On još uvijek
koristi 0 i on je tu i to vas može zbunjivati. Znači, kao što sam rekao, druga boja, desna tipka miša, delete i to je obrisano. Evo, toliko za sad. Nadam se da ste malo shvatili. Probajte eksperimentirati, jer vjerujte mi, drugačije ne ide. Jedino pravim eksperimentiranjem se može naučiti Blender. I još jedna stvar, Blender se može naučiti, ali vrlo lako se može i zaboraviti. Dakle, po meni, kao što je Andy Price rekao, Blender Guru, trebate vježbati što češće, barem dnevno povucite jednu crticu u Blenderu, a ta crtica uglavnom neće pretvoriti u crticu, nego ćete nešto napraviti i ostaće vam uvijek nešto svježe. Ako budete 10 dana bez Blendera, već počinjete zaboravljati neke stvari i onda automatski tu počinju frustracije itd. Naučio sam neke stvari pa zaboravio. U svakom slučaju, evo, drago mi je da smo bili ponovo zajedno. Nadam se da ću vam snimiti ponovo jedan tutorial, a do tada lijepi pozdrav, držite se.